Let's go. Let's go. Hi semua, welcome back to my channel. Saban in France, Saban in France mau pergi sekeluarga vaksin anti COVID virus untuk dos kedua, dan hari ini kami punya appointment sudah. Di sini di France untuk buat COVID, kau kena buat appointment di dalam internet, di mana yang terdekat dengan kau punya tempat tinggal lah. Jadi kami punya tempat tinggal di sini dekat, jadi kami sudah kena buatkan untuk dos yang kedua tiga orang sekaligus. Jadi tiada orang jaga budak saya yang kecil. So ada anak saya pun ikut juga perawan, terpaksa dua ikur ini ikutlah sama kami. Inilah kami punya dewan di sini untuk mau injection COVID. So kami sampai sudah sekeluarga lima orang kami. Jadi ada benda kami mau tulis lagi lah, macam biasa. Ah bonjour, je prends le rendez-vous date-toi bien Nasir. L'amour. C'est dessus à l'amour. Alors ouais, le plus long là. Voilà. Tulis borang lah, borang kehadiran diri. Sekarang tulis nama. Mendaftar. Ini budak aku perempuan ini. Jadi ini card yang penting nih. Ini card penting untuk kesehatan. Sekarang kami menunggu giliran. Nah, itu mendaftar. Budak. Bravo, Arif. Sekarang kami di dewan. Emerik. Sekarang dewan untuk ambil vaksin lah. Jadi sekarang nih kami di tempat yang menunggu lah, menunggu di sini. Di sana tuh register, sana mendaftar. Jadi kami sedang menunggu lah di dalam. Kami akan kena injection di dalam kema tuh. Kami akan kena injek nanti di dalam kema. Kami kena panggil sudah, masuk sudah kami. Di sini tempat yang kami kena bagi, kami punya sijil. Ini budak nih, dibawa lagi dah. Emrek, ya? Bawa koko melon. Emrek. Sekarang kami menunggu sudah untuk mau kena injek. Dos kedua sudah kami dapat, kami punya sijil, dan sebab itu barcode dia mau simpan dalam aplikasi handphone yang menandakan kami sudah nanti mendapatkan suntikan kedua. Jadi sekarang nih kami menunggu giliran kami lah, masuk ke kema di belakang nih. Oke. C'est ton premier vaccin, deuxième. T'as bien supporté le premier. Ouais. De quel côté tu veux que je te rejoins? Allez. Ah, dedans, t'as ce qu'il faut, hein. Juste. Ouais. C'est déjà prêt pour le vaccin. Eh ben voilà. Ah ouais. C'est celui qu'il fallait mettre aujourd'hui. Voilà. C'est fait. Ouais. Sympa, Destiny. Ouais.
Oui, c'est bien, elle est bien. Ah oui, elle est ça va. Voilà, une chose de fait pour toi. Ok, deuxième vaccin. Vous vous plaisez bien? Oui, oui, oui. C'est pas facile, non, c'est normal, au début c'était dur. Le moral, peut-être le temps. Oui, le temps. C'est la famille. Oui, maman. Non. Oh, maman. C'est Emmerich, c'est la deuxième, la troisième, c'est Ewen. Ewen. Ah, c'est breton, ça. Ah bah, ouais. Ouais. Le papa breton. Quelqu'un qui a un prénom breton. Oh, oui, oui. Oui. Ah, la famille. Ah, ouais. Ouais. Il y a du boulot, non? Oui, par exemple. Oui. Vous êtes sur le pied. Ah, sorry, c'est moi. Tapi pelan-pelan dia kasih masuk, bagus. Bagus dia kasih masuk. Pelan-pelan dia kasih masuk. Itu ubat. Itu yang bagusnya. Inilah tempat kami menunggu. 15 menit selepas kena injection. Anak aku tidur sudah. Jadi di sini dia punya cara-cara betul-betul sistematik lah. Sistematik betul cara dorong mengatur itu vaksin. Kalau habis sudah kami punya vaksin tadi yang dos kedua. Jadi sekarang kami menunggu untuk 15 menit di sini sebelum kami keluar. Mana tahu ada pening kah, ada kepingsan kah. Jadi kami kena tunggu dulu 15 menit di dewan di tempat menunggulah khas. Selepas 15 menit kami boleh keluar sendiri. Tanpa dijaga kau boleh keluar sendiri. Kau kena jujur sendirilah kau tunggu 15 menit begitu. Habis sudah kami punya vaksin untuk dos kedua, suntikan vaksin dos kedua. Thank you for watching my YouTube channel Savan in France. Jangan lupa like dan subscribe my channel. This time for the vlogging suntikan injection for anti-COVID for dos for second dose. Budak tidur. Okay, thank you for watching everyone.